Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 15 Zen. Nou demar sa bilten avek bann gran tit. Prezidan Danny Faure i vizit Departman Tourizm e Minister Zafer Lafanmir dan kad bann vizit routin ki i pe fer kot bann departman gouvernman. Minis pour Ledikasyon in vizit lenstiti ki donn formasyon bann ansenyan SALT e lot letap son bann vizit familyarizasyon i dan bann lekol atraver pei. Komite Stabilite Finansyel i dir ki bokou pe ganny fer pour ede fasilit bann tranzaksyon finansyel ki labank i bezwen fer ler pe transfer larzan sorti aletranze pour vin isi oubyen vis versa. E kondisyon pe deteryore lo en bato ranpli avek imigran ilegal ki pe diriz ver por Valencia, Lespanny. Nou al lo bann detay aprezan. Prezidan Danny Faure in vizit de minister dan son bann vizit routin ki i fer kot bann departman gouvernman. Ozordi in vizit Departman Tourizm e Minister Zafer Lafanmir. I ti ganny akeyir lo son vizit par bann minis responsab pour le de minister. Sa i Didier Doglé, minis ki responsab pour Tourizm, e Mitcy Larue, minis Zafer Lafanmir. Departman Tourizm, ki enkli Board Tourizm Sesel, ki parmi rol ki annan se fer promosyon Sesel konman en destinasyon touristik, i baze Botanical House, Mont Fleuri. Pandan son vizit bomaten, Prezidan Faure ti interakte avek bann manm staff ki ti ganny loportinite pour eksprim zot pwennvi e konsern an sa ki konsern zot kondisyon travay. Dan en meeting avek management pandan vizit, Prezidan Faure ti fer remarke bon performans sa minister, ki osi enkli Board Tourizm. Tourism is doing well. I follow on a daily basis reports that I receive. And I am of the view that what's happening in the world today, what has happened 2, 3 years ago, will help Seychelles. And the former minister, Minister Lalla, and I told him that. And I think that's going to be the golden decade for Seychelles. Minis Didier Doglé ti dir apre sa ki fitir sekter tourizm Sesel ti lo bon semen. Ozordi nou pe koz 300, almost 350 000 touris pe vin Sesel. Lannen pase nou'n ganny en ogmantasyon 15%. E tou bann endikasyon i montre pour dir, ler nou get sa trend ki annan globalman, pour dir touris pou kontinyen ogmante. Si napa en gran keksoz ki arive, nou napa okenn rezon pour nou dir pour dir performans touris i pou tonbe. Kanta Sef Egzekitif Board Tourizm, Sherine Francis, in dir ki sa performans i gras a zefor tou bann partner. Nou pa kapab al lo en market nou tousel, pour nou devlop en market pour nou fer promosyon nou tousel, akoz at the end of the day, ou bezwen kapab convert sa bann lentere into actual visitors, e la kot nou bann tour operator, nou bann DMCs i antre, e menm nou bann hotel partners i antre. Sekretarya Minister Zafer Lafanmir i baze Botanical House, me tou lezot seksyon e unit i kot Unity House. Laba, Prezidan Faure ti osi interakte avek bann manm staff e staff management. So you have one qualified psychologist right now. And she's provisional. She hasn't done her master's yet. She just came back. Sekreter Prensipal pour Zafer Sosyal, Linda William Melanie, in dir ki konsern mazer ki ti ganny leve se bann defi ki bann travayer sosyal i fer fas avek, sirtou ler zot pe fer zot travay lo teren. Souvandfwa i annan sa tandans oubyen sa panse ki ler ou anmenn en ka kot travayer sosyal, i la pour donn ou en remed, en solisyon pour tou keksoz. Me souvandfwa nou war remed ek solisyon i avek bann dimoun, me zisteman zot pa konn fason pour war oubyen pour fer pour zot arive rezoud sa sitiasyon ki pe, si ou le, afekte zot. Sekreter Prensipal pour Zafer Lafanmir in dir ki zot pe kontinyen travay lo bann polisi ki pou gid e fasilit travay Departman Zafer Lafanmir ki pou ed zot pli byen asiste bann fanmir. Enn i enkli sa enn tou dernyerman aging, ki nou pe regard en pe tou sa bann eleman ki tous sa kous nou sosyete, ki nou pe dir ki Sesel i pe vin en aging population, nou annan mwens zanfan ki ne, nou annan nou bokou plis dimoun ki viv pli lontan, me dan milye Nou war sa sitiasyon osi ki nou kantite dimoun ki dan lemonn travay i diminyen e i pou kontinyen diminyen. Minis Médis-Larue li in dir ki vizit Prezidan Faure in relev moral tou bann manm staff. Pwen for Prezidan Faure, se ki i sorti, i vizit bann landrwa, i vwar keksoz pour li menm, i tann keksoz pour li menm. Olye zis esper nou minis vin dir li, oubyen lezot dimoun, be i enportan ki li i vwar e i tann pour li menm. E anmenmtan, i ed li pour li kapab osi konpran bann pwen ki bann travayer i met devan li e regarde ki mannyer li osi i kapab trouv serten solisyon. Nouvo Minis pour Ledikasyon, Jeanne Siméon, in vizit lenstiti ki donn formasyon bann ansenyan, SAIT. Sa vizit i tonm dan kad bann vizit familyarizasyon ki Minis Siméon pe fer kot bann lenstitisyon ki tonm anba son minister. I annan en pti pe plis ki en santenn etidyan ki pe swiv letid a plen tan kot SAIT e plis ki 200 lezot ki bann ansenyan ki deza dan lekol ki osi vin swiv kour lo en baz part-time. Pour travay avek sa bann etidyan, i 32 travayer ki enkli 27 staff akademik. SAIT i sa premye lenstitisyon ki Minis Jeanne Siméon in swazir pour konmans son bann vizit familyarizasyon ki i pe fer kot bann lenstitisyon ki tonm anba son minister. SAIT i tre pros avek mon leker, akoz mon ti deza en teacher trainer. E osi mon vwar lenportans ki SAIT i annan dan gran plan Minister Ledikasyon, akoz zot ki pe donn nou bann trained, qualified teachers pour travay dan lekol. Ah, ti bon, pe marse isi? Ah, ti pe marse, me selman i pa lafason ki nou ti ava ekspekte. Mon ti a voudre vwar se ki nou annan, nou, en curriculum, akoz mon pa konnen. Pandan sa vizit, Minis Siméon ek son delegasyon ti enterakte avek bann travayer e osi etidyan sa lenstiti. I ti ganny sans konn plis lo kour ki bann etidyan pe swiv e osi defi ki bann lecturer pe fer fas avek, parmi en mank resours, lenfrastriktir sa lenstitisyon ki bezwen amelyore e osi en mank lecturer pour kapab delivre bann progranm akademik. Avan sa, SAIT son bann teachers ti anba Scheme of Service Teachers. Nou'n, vi ki bann professional centres pe ganny zot lotonomi la, zot pou annan zot own scheme of service pour son bann staff, e SAIT, nou'n diskite, e in ganny aprouve par bann lotorite konsernen. E prezan nou pe zis prezan partaz sa lenformasyon avek SAIT, e prezan li i ava donn sa son bann teachers pour nou osi nou santi pour dir avek sa nou kapab boost en pe moral nou bann teachers kot SAIT, e osi fer nou kapab retenir bann bon eleman ki nou vwar i annan dan SAIT, e osi recruit. Pour lenfrastriktir, already plan pour, dan capital project pour Minister Ledikasyon, nou'n already enkli. Prezan nou, lo nivo Minister Ledikasyon, nou pe al follow up pour regarde, push li, fer li vin en pe pli boner, si kapab vin en pe pli boner, akoz mon krwar i deserve. Lo son kote, direkter SAIT, Madanm Rosanna Gilles, in dir ki sa lenstitisyon in byen akeyir sipor ki Minis Siméon in promet pour kontinyen donn SAIT. I dir ki plan pour en nouvo scheme of service pour bann lecturer i osi en pa dan bon direksyon pour plis devlopman sa lenstitisyon. Sa lannen nou pli kontan akoz nou'n ganny en pe plis etidyan e nou swete i kontinyen parey. Me selman en keksoz ki en pe dezapwentan, ler nou bann etidyan D.Arts i ale, nou pou annan en popilasyon etidyan zis fiy. So, sa i enn nou bann defi e nou bezwen travay ansanm avek Minister Ledikasyon pour nou kapab promot lansennyman avek bann, dan nou popilasyon, bann garson, zenn garson, ouswa bann msye ki ti a kontan sanz zot karyer pour vin ansenyan. La ki Minis Siméon in vizit SAIT, lot letap son vizit familyarizasyon i dan bann lekol atraver pei. E an relasyon avek bann vizit familyarizasyon ki pe al fer byento dan bann lekol, Minis Siméon in dir ki minister i okouran sitiasyon dan bann lekol, sirtou bann lensidan negativ ki parfwa dimoun i tant pour donn plis latansyon. Sa parey bann ka lager e lezot lensidan ki arive. I dir menm si sa bann ka i enkyetan, dan bann lekol i annan bokou keksoz ki pase ki bon e ki dimoun pa koz lo la. Sa i bann ensidan ki pa vreman the norm, ki pa regilyerman ki nou vwar sa bann keksoz, me selman i osi enkyetan pour nou Minister Ledikasyon. I annan kantite ki nou bann etidyan pe fer, ki nou bann zanfan pe fer, bann achievements nou bann zanfan, ou war, zot pe pran par dan bann konpetisyon enternasyonal, zot pe reisi. Konmsi, annou osi montre sa ki bon. Ou konpran? E nou, nou konnen pour dir tou sa ki pa bon la, konman i aparet lo medya, i ganny shared over the next 10 minutes, Sesel antye in konnen. Byen, annou, mon pe sipliy zot, mon pe dir zot, annou osi montre sa ki bon pour donn lankourazman nou bann zanfan dan lekol. Si en de etidyan i lager, en pti kou nou war lo, me sa i en ensidan among so many other good things ki lekol pe fer. E mon krwar nou pou, nou osi dan Minister Ledikasyon, la nou'n set up nou Communication and Information Unit. Nou pou osi liaise avek bann media houses pour nou kapab prozekte sa ki bon dan ledikasyon. E mwan, mon konvenki, mon dan ledikasyon all my life, e mon konvenki pour dir dan ledikasyon i annan bokou keksoz ki nou bezwen fer Sesel konnen ki pe pase dan nou bann lekol, pour zot pa toultan target en pti lager dan semen, ou target en marmay ki'n fer tel keksoz. En marmay, de marmay ki lager kot lekol, OK? Nou annan 800 marmay dan lekol segonder. Sosyete sivil, larelizyon e langaz e zot rol dan Konstitisyon. Ti sa trwa size ki'n diskite yer dan katriyenm kozri lo Konstitisyon. Sa ti dernyen dan sa seri kozri lo Konstitisyon ki'n fer sa semenn. Pour sa semenn, bann kozri, Komite Selebrasyon Nasyonal in dir ki zot in esey fer sa varyete dan topik konversasyon pour reflekte diversite Konstitisyon. Ask not what your country can do for you. Ask what you can do for your country. Sa fraz tre fame ki Prezidan John F. Kennedy ti dir, i lafason ki Monsenyer Denis Vieux in termin son prezantasyon lo rol bann lorganizasyon relizye dan Konstitisyon. Sa i en pe mesaz ki'n sorti dan sa katriyenm kozri lo Konstitisyon. Lefet ki dan Konstitisyon i dir "We the people of Seychelles", lanfaz i ganny mete lo sa "we" ouswa "nou". Diskisyon in baz en pe lo lefet ki Sesel i paret ki nepli annan sa lespri kominote. In Chapter 3 of the Constitution, there is an imbalance between Part 1, the Seychellois Charter of Fundamental Human Rights and Freedoms, which contains 24 articles, numbers 15 to 39, and on the other hand, Part 2, our Fundamental Duties, which contains only one article, Article 40. This imbalance in the Constitution reflects what is happening in society. We expect too much from the state. And we took an example of what is happening now. Nearly 40% of the supplementary budget at the moment before the National Assembly is for the government social programs. Another example is the fact that free and gratuitous work for others, that is, voluntarism, has practically disappeared from our society. Surely there is an imbalance here, for our duties and responsibilities towards our fellow citizens should at least be on a par with our rights and freedoms. Dezyenm prezantasyon ti par Sef Egzekitif CEPS, Michel Pierre. Lo son kote, se ti plis lo rol sosyete sivil dan Konstitisyon e benefis ki anmennen dan pei. E sirtou, lenportans ki piblik i pran plis konsyans lo kwa ki pe arive dan pei. Konman en pep, nou annan en lalwa siprenm ki diriz nou. So, eski tou nou pep i konnen ki annan dan sa lalwa siprenm ki apel Konstitisyon? So, nou CEPS, depi lannen pase, nou'n anbark lo en awareness session. Nou'n al plizyer lekol pos-segonder, nou'n al dan tou distrik, nou'n al sey edik sitwayen lo sa trwa brans gouvernman, ki son fonksyonnman, ki mannyer sitwayen i angaze ek sa trwa brans. So, sa ti en premye pa pour nou edik sitwayen ki zot rol vizavi Konstitisyon, serten parti Konstitisyon. E mon krwar ansanm avek bann lezot lenstitisyon, e nou pou fer nou devwar pour nou kontinyen edik dimoun, edik sitwayen lo zot rol vizavi Konstitisyon, san ki nou oubliy zot drwa osi. Trwazyenm dimoun pour prezante ti Dokter Marie-Reine Hoareau, lo rol trwa lalang nasyonal dan Konstitisyon. La, in donn en pe listwar lo ki mannyer tou le trwa lalang nasyonal, ki Kreol, Angle ek Franse, in ganny rekonnet. An servan sa tenm, la loi impose et l'homme dispose, setadir ki menm si tou le trwa lalang i annan son plas konman lalang nasyonal, se dimoun ki swazir. Dan nou konteks, sak lalang i annan en plas. I annan bann son plas en pe pli gran, i annan bann plas dan milye. Selman, Sesel, tou moman nou pe servi sa trwa lalang. Pa pour menm keksoz, selman i egziste. Sak lalang i annan son konteks itilizasyon. Apre sa semenn kozri, Komite Selebrasyon Nasyonal i dir ki zot tre satisfe avek lafason ki tou keksoz in deroule. Ler ou pe get rekomandasyon ki'n ganny fer, mon krwar sa i pe sorti fortman deza. Konmkwa ki tou le lannen, a lokazyon zournen Konstitisyon, petet nou kapab annan en forum of some sort. Si pou tous piblik, si pou tous petet, nou pou target en group dan lasosyete, parey bann zenn ki toultan nou target zot akoz zot ki lavenir nou, Sesel. Mon krwar i ava en bon rekomandasyon. Komite Selebrasyon Nasyonal in osi dir ki bann diskisyon ek rekomandasyon ki'n sorti pou ganny anmennen devan bann lotorite konsernen. Komite Stabilite Finansyel ansanm avek lezot partner dan gouvernman pe entansifye zefor pour amelyor tranzaksyon par korespondans. Sa i vedir ki zot pe met an plas serten mezir pour fasilit tranzaksyon ant bann labank isi ek labank aletranze. Swivan serten problenm ki labank i rankontre parfwa akoz Sesel i ganny konsidere konman riske. Parfwa ler dimoun i transfer larzan pour bann etidyan aletranze oubyen fer lezot tranzaksyon sorti aletranze pour vin isi, zot rankontre bokou difikilte. Sa i akoz dan lepase, bann zournal tel ki Panama Papers in liste Sesel konman en pei ki annan bokou krim finansyel ki pe arive. Sa i afekte pei bokou, kot a en serten moman, serten labank aletranze ti pe met Sesel dan kategori riske. Sa i akoz sa bann labank zot menm, zot ganny regilarize par lotorite dan zot pei, e si zot pe fer okenn tranzaksyon sispe pour en kliyan, zot ganny penalize. Sa i fer ki zot bezwen evalye risk pour fer tranzaksyon avek en pei parey Sesel, e sa i koute. Lo kote Sesel, Komite Stabilite Finansyel ki konpri Unit ki lit kont bann lofans finansyel, FIU, Lotorite Servis Finansyel, FSA, Minister Finans ek Labank Santral, CBS, pe travay lo plizyer stratezi pour ede amelyor sa sitiasyon. Gouverner Labank Santral, Manmzel Caroline Abel, i dir ki zot in konmans serten travay avek bann lenstitisyon finansyel aletranze pour kapab rektifye sa problenm. Nou'n ganny en diskisyon avek Crown Agent Bank, ki en labank sorti Langleter, pour nou annan en laranzman global ki kouver tou labank Sesel. So, nou ti siny sa lagreman an Mars sa lannen, e en premye vizit par bann zofisye compliance sa labank in vin Sesel pour konmans analiz bann diferan sistenm bann labank. So, nou pral par faz. E si i annan bann eleman ki devret ganny amelyore, pou annan rapor ki pou ganny prodwi, bann rekomandasyon ki pou ganny fer, nou pou asiz ek sa bann labank pour fer sir. Nou pe osi fer en plan pour nou ogmant skills nou bann dimoun, polis, i annan AG's Office, akoz si i arive kot nou annan en ka ki nou bezwen al anmenn ankour, sa bann lezot eleman osi bezwen on board. Me toudmenm, Unit ki lit kont bann lofans finansyel, FIU, pe fer lenspeksyon lo bann konpannyen ki zot ganny mandate pour gete. Si i annan okenn problenm, zot fer lanket e sa biznes i kapab menm perdi zot license. In annan de ka kot sa in arive dan lepase. Direkter FIU, Msye Philippe Moustache, i dir ki zot pe fer fas avek en defi pour zot fer plis lenspeksyon akoz i mank zot travayer. Ou bezwen bann specific skills pour fer sa kalite louvraz. Ou pa gannyen byen byen dimoun ki'n train dan inspection. Oditer i diferan avek sa inspection ki nou fer. Gouverner Labank Santral in osi anonse ki annan serten travay ki pe ganny fer pour ki lenspeksyon blansisaz larzan ki ti pe ganny fer par FIU i ganny transfer anba FSA ek Labank Santral. Sef Egzekitif FSA, Dokter Steve Fanny, i dir ki bokou problenm ki Sesel pe fer fas avek i annan pour fer avek move persepsyon lezot dimoun aletranze lo Sesel. En tax haven, ou ti ava dir mwan si nou, nou ti en pei ki dan Sesel, nou tax i zero. Be menm sa, i annan bann pei, i annan en kantite pei dan Middle East ki zot tax i zero. Eski zot en tax haven? Par egzanp, fer konmsi, bon, krwar sa tou dimoun i konnen, Dubai son tax i vreman ba. Eski i en tax haven? Sesel son tax i quite high. Parey nou tou nou konnen tou bann korporasyon dan Sesel i pey tax, si ou al get sa bann threshold, menm bann telecoms, ensi de swit, zot pey tax ase sibstansyel. Sekreter Deta pour Finans, Msye Patrick Payet, in dir ki Sesel i dan prosedir pour enplimant bann rekomandasyon ki Lorganizasyon pour Devlopman e Korperasyon Ekonomik, OECD, ti sizere ta lannen pase. Dan sa laliny, zot pou revwar lalwa taks pour bann konpannyen ki anrezistre isi, me ki pa neseserman fer biznes dan Sesel. Nou, nou fer sir ki nou annan clarity dan nou bann lalwa taks e osi bann lezot lalwa, par egzanp, ki ganny oversight par FSA, par egzanp, nou annan International Business lakonpannyen, nou annan bann trust fund, nou annan lasirans, kwa ki nou mete pour fer sir ki i baze lo bann rekomandasyon OECD. E sa, a se moman, par egzanp, nou lalwa business tax, nou fek, i pou devan Cabinet of Ministers Merkredi, nou pou fer sir ki i ariv devan Lasanble Nasyonal an Zilyet. An zeneral, swivan dernyen rankont ki Komite Stabilite Finansyel ti fer an Me, zot in dekrir leta finansyel pei konman stab, akoz an se moman napa okenn fakter eksteryer ki pe afekte pei. Koste pli pre avek Bondye e viv byen dan meyer fason avek zot prosen ek zot konpanyon, i mesaz ki'n ganny pase avek bann Mizilman pandan lafet Eid al-Fitr ozordi. Sa i en lafet pour mark lafen Ramadan, kot pandan en mwan bann Mizilman i fer serten sakrifis. Bomaten, zot ti zwenn ansanm Stad Popiler an vil pour vin fer lapriyer. Byen bomaten, avan 7 er, plizyer Mizilman atraver pei, Seselwa konman etranze, ti'n zwenn ansanm kot Stad Popiler pour vin fer lapriyer pour selebre festival Eid el-Fitr. Sa i mark lafen Ramadan, apre ki bann savan in vwar premye kwasan nouvel lin pour mark lafen en mwan, kot bann Mizilman ti fer serten sakrifis, kot zot pa manze e bwar delo pandan soley leve ziska soley kouse. Ramadan li menm i enn parmi senk pilye Islam. Sa senk pilye i senk obligasyon ki tou Mizilman bezwen satisfer pour kapab viv en lavi ki bon e responsab. E bomaten, se te Imam Ibrahim Lebon ki ti diriz lapriyer devan plizyer santenn zonm, fanm e zanfan pour mark Eid el-Fitr, ki vedir sa festival ki termin zenn e labstinans. Sa Karem ozordi, i vedir apre ki nou'n gard 30 zour Karem, en dimoun in pasyante, in antre dan liniversite, kot in aprann ki savedir lafen, ki savedir laswaf, ki savedir lamizer, in pasyante pandan en mwan dan Karem lizour, aswar dan lapriyer. E la ozordi, i sa zour ki nou zwenn ansanm, nou selebre, nou enjoy, nou manze, nou partaze. E sa se zour lafet li menm. Dan son mesaz, Imam Ibrahim ti demann bann fidel pour vin pli pre avek Bondye e pour viv byen dan meyer fason avek zot prosen ek zot konpanyon. Ozordi dan 21enm syek, i pli enportan e dimoun i bezwen pour li tourn anver son Kreater, e sa i baz e sours tou problenm ki annan lo sa lemonn. Apre ki nou'n gard Karem en mwan, pour bann Mizilman konnen pour dir Karem in ganny fer obligatwar lo zot dan sa mwan Ramadan, ki anfen zot kapab ganny righteousness. E la ozordi nou pe zwenn, mon advise bann Mizilman pour zot selebre, anmiz dan byennet. Zis parey Allah i dir avek nou, "Kulu washrabu wala tusrifu", manze, bwar, enjoy, e pa bezwen fer gaspiyaz. Sa mon mesaz pour zot. E zis apre lapriyer, bann fidel ti akey kanmarad avek sa mo Eid Mubarak, ki vedir Eid beni. Zot pou apre zwenn pli tar pour selebre sa lazournen parey i tradisyon. Mon pou selebre ozordi avek mon fanmir, ek mon bann zanfan, ek mon madanm, e mon wish tou Mizilman en bon Eid. Taqabbalallahu minna wa minkum Eid Mubarak. Jazakumullahu khairan. Sa i vedir ki Bondye i aksepte zot bon aksyon ki zot in fer, zot annan en bon Eid dan dan sa zour, inshallah. Relizyon Islam i ansenny nou pour nou fet li, manze, bwar e selebre dan limitasyon ki relizyon Islam in donn nou pour nou fer. Nou pa pou kapab al an deor, ni ekstrem drwat, ni ekstrem gos. Nou manze, nou bwar, nou avek nou fanmir, avek nou bann vwazen, avek nou bann koleg mizilman. E konm dabitid, Sesel, e ozordi dan diferan moske, sakenn pe al fer zot bann aktivite kot bann mizilman ganny envite, menm non mizilman, i ganny envite pour zot vin selebre ansanm avek nou sa lafet. Today is Muslim Ummah Eid al-Fitr, so we want to spend our family life. We finish our prayer, now go to home. So our family member all are making some special food, delicious food for the special Eid day. So we'll spend our family time all together. Later on we go to see our friend and family, and the whole day we'll be busy with that. Vwala, se avek sa ki nou ariv alafen sa bilten nouvel pour tanto. Nou remersi zot pour zot latansyon e nou swet zot tou en bonn sware.